Biar udah kayak gitu tuh, cuman kan Kisut mah orangnya semangatnya mah masih boleh kita lihat. Gitu. Jadi kaula boleh mencari orang tua? Boleh. Ngan nih wong tua hati-hati. Zaman sekarang mah bergaul apalagi harus kita bisa mempertimbangkan, kita bisa lihat mana yang baik, mana yang buruk anak. Lir ibarat kata anak bergaul sama tukang minyak wangi, anak pasti kebawa wangi. Anak bergaul sama tukang minyak tanah ya sama-sama minyak, cuman baunya yang beda. Ya yang juga percaya anak udah gede, anak udah pinter bisa, mana yang baik pakai, mana yang buruk kasih panjang ke belakang. Udah gede masih udah bisa menilai mana yang baik yang buruknya. Ngan itu apalagi sekarang mah zamannya udah zaman canggih. Semakin kesini semakin modern, kejahatan juga ada yang namanya di handphone, di HP itu kejahatan ada. Sekarang mah nggak apa yang nggak ada di HP ada semua ini. Itu pesan orang tua mah tuh, hati-hati bergaul, hati-hati mencari teman jalan, jangan sampai salah ngelangkah. Kalau kita udah kejeblos sekali aja, wah udah dah, udah repot. Itu apalagi sampean masih jiwa muda, masih jauh ke depannya, amarah. Jangan sedikit-sedikit marah, jangan sedikit-sedikit emosi, tahan. Walaupun jiwa muda juga kita harus latih dari sekarang. Jadi kaula boleh mencari orang tua? Boleh, boleh. Ngan inget tuh yang tadi Eyang bilang, zaman sekarang jangan kita sombong di mana-mana. Jangan kita ngagul di mana-mana. Lir ibarat kata kita pinter, masih ada yang pinter dibanding kita. Kita sakti, masih ada yang lebih sakti daripada kita. Kita gagah, masih ada yang lebih gagah dari kita. Jangan sombong. Nggak bakalan lama kalau kayak gitu mah. Terima kasih saran masukannya dari Eyang. Kaula pamit nanti dulu. Eyang kasih bekal sampean. Maksudnya dikasih bekal yang Eyang bakal kasih pegangan sampean panah sama kaca. Nanti dulu Eyang bakal ngambil panah sama kaca. Nih, pegang, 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 pegang. Maksudnya panah sama kaca ini apa yang? Jadi maksudnya panah sama kaca ini panah satu buat pegangan sampean. Di mana sampean kepepet tenaga, di mana sampean nggak sanggup melawan musuh, lepas anak panah. Tapi omat pesan dari Eyang, jangan main panah sembarangan. Nanti tukang saron lagi ngelamun main panah aja, jangan, jangan. Tukang bohong manjaknya tidur main panah aja, jangan, nggak boleh. Hampir-hampir kayaknya besok kalau nggak digorengin nasi pagi-pagi, hampir-hampir dipanah romannya. Jangan kayak gitu, Catrik Janaloka. Kalau kaca gunanya apa yang? Kaca gunanya bila mana nanti ada yang ngaku-ngaku Arjuna tapi mukanya nggak mirip, jangan buru-buru dipercaya. Jangan. Kayak misalkan tuh tukang gendang ngaku-ngaku Arjuna, masa Arjuna ada yang begitu hidungnya tuh? Tukang bonang ngaku-ngaku Arjuna, nggak ada Arjuna yang kayak gitu. Lihat nanti di kaca. Oh, jadi ini bekalnya seperti itu bakal dibawa untuk mencari wong tua laki-laki. Didoa sama yang hati-hati sampean. Tadi di negara Indraprasta, di negara Indraprasta di mana ada orang 5, Itulah Pandawa Lima. Bapak sampean salah satunya di situ ya pajak. Hati-hati sampean pesen engkong ini dipakai, jangan cuma didengerin kuping kanan keluar kuping kiri, jangan ya. Pamit kaula yang. Pamit di doa sama Ampura kita kaula punya salah, kaula pamit mencari orang tua. Di doa. Hati-hati. Tuh pajak yang namanya anak mah pasti nyariin bapak. Jangankan lagi anak-anak ayam aja pasti nyariin emaknya kalau ketinggalan rombongannya. Apa? Lagi seburuk-buruknya jati jahe anak apa? Bener-bener yakin ini Eyang ini Kumala Brata berhasil. Eyang juga nggak bakal tinggal diam, bakal diuji, bakal dicoba. Apa ini si Kumala Brata cuman diomongnya doang gede tapi hatinya mah kecil. Takut omongannya sesumbar tapi kemampuannya mana nggak ada. Bakal diuji, bakal dicoba. Jagain petapan Gunung Ando Sekar, bakal diuji, bakal di... Iya. Orang tua, doain aku Panjak supaya bisa ketemu sama wong tua aku. Yang namanya Arjuna, tolong dukungannya Panjak. Mana Mang Eda ada? Oh, hadir. Mana Mang Saman? Ada tuh lagi jajan. Jajan. Syukur masih mau jajan mah dia syukur. Kaulah bakal mencari di mana yang namanya negara Indraprasta, di mana tadi pesan wong tua, ya, di mana ada orang lima pasti itu Pendawa lima ya Panjak. Itu aja yang selalu kaulah inget, di mana ada orang lima, Pendawa lima pasti itu Panjak. Bakal dicari sama kaulah. Baru juga keluar ngelangkah dari petapaan kaulah, dari pedepokan, udah ada halangan hulungan. Di depan udah kayak wah, tapi bakal diuji, bakal dicoba. Mari kita siapa itu yang di depan Panjak. Bapak Kumala Brata mendapatkan halangan gulungan. Tunggu sebentar, kaulah Bang Kumala Brata ini jangan jadi halangan gulungan ini. Tahan, tahan. Ketupat tukaran carita mere janji jasa nu pinuh ku kaendahan mikeun asih nu munggar doa bari hoyong hirup sauyunan hanjakal nikmat durian. Nikmat durian Mang Saman. Tersangka di horeng ieu lebar ngan urang Nya Mang Saman. Hati dedekat tresna SMA. Lila pisan rek jalan nyeri perih dalam wanita penting harita Harita pasang kuring jeung maneh apa ngadarwi nama jamin waktu patukan carita apa ngadarwi deui mere jadi jangan sebaya nu pinuh ku kaendahan apa ngadarwi mikeun asih nu munggar doa sumber lamunan apa ngadarwi bojong menteng deui hayang hirup sauyun hanjakan nikmat durian apa ngadarwi bojong menteng teu sangka beut dikasukeun goreng niu nimba lebar panaroh bojong menteng anu mana Lopong sama anu kurang Kaca. Kaasing dedes katresna Panaro bojong menteng adayan mahal SMA. Lila pisan Rengjang larangan Panaro nyeri perih dalam badosa geuning teu nyangka Panaro bojong menteng aya batur gorengkeun aya ganti. Aya Panaro bojong menteng. Penting harita Panaro bojong menteng pesan kuring jeung maneh waktu pacu keur carita mere janji jeung supaya nu suka endahan apana darawina deui mikeun ati nu munggah duaan ngumbar lamun hoyong hirup. Kayu agung babar wet samia rembel godonge Ya pepetetan samia murah pantele ya si pandangarum Tenang Chan, tenang Chan, tenang Chan, tenang Chan. Tapenya. Can namanya. Chan, tenang Chan. Nah, belajar. Manusia. Aneh ini ada macan bisa ngomong. Ada juga ada bulan bisa ngomong, macan bisa ngomong. Manusia mau kemana sampean? Chan, sampean ini gimana? Aku lewat kiri, sampean jaga kiri, aku lewat kanan, sampean jaga kanan. Maksud sampean apa sampean Chan? Punya salah apa? Manusia, siapa nama sampean? Nama aku Bang Bang Kumala Brata. Aneh lagi satu, zaman sekarang ada yang masih bisa ngomong. Iya. Kalau zaman sekarang mah viral ini pasti ini panjang nih. Ada macan bisa ngomong nih. Bisa ngomong. Orang jotohin pisang lah. Aku ini yang menjadi penghalang ulungan sampean, Bang Bang Kumala Brata. Mau kemana sampean? Aku niatnya baik, Chan, pengen mencari orang tua sampean, jangan mengganggu perjalanan kaula, tolong kasih kaula lewat. Pokoknya lewat kiri dijaga kiri, lewat kanan dijaga kanan sampean teh. Tenang, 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 tenang. Aku lapar ini rasanya, aku pengen makan. Kalau pengen makan mah bilang, Chan. Di depan ada santapan ini, aku bakal makan. Mau kemana sampean mencari orang tua? Wah, ya gini masih nanyain orang tua. Balik sampean, balik. Moal bakal balik kaula, Chan. Balik. Moal kaula. Jangankan kaula satu selangkah mundur kaula juga nggak bakal mundur. Selangkah pun nggak bakal mundur sampean. Wah, keras kepala ini nih. Keras kepala. Mana Mang Samad? Tahu aku ini apa? Coba lihat apa ini aku. Belang-belangan. Wah, nggak kenal binatang berarti. Bukan, itu mah bukan si Anu. Coba Mang Pulung, apa aku ini? Nah, ini mah menurut si Acan. Mana Pak Haji Misan kali tahu apa ini aku? Si Acan. Wah, wah bener macan ini dia aku. Jujur dia Bani, bener aku macan yang bakal menjadi penghalang si Kumala Brata. Kurang ajar sampean minggir Can. Wah, pokoknya lewat kiri dijaga kiri, lewat kanan dijaga kanan. Kurang ajar sampean. Bakal jadi semoga. Kurang ajar si macan. Lewat kiri dijaga kiri, lewat kanan dijaga kanan. Mundur Can. Wah, bakal. Mana larinya si macan? Bakal dicari kemana sampai. Wah, bener banyak, wah nggak disangka bener. Apa ya? Bener si Kumala Brata ini mah nih. Jiwa udah tua mah dipakai begelut begitu ge capek deh kan. Yang itu anak muda dilawan. Ya maksud eyang mah pengen nyoba, pengen nguji sejauh mana si keberanian si Kumala Brata. Cecek dia. Cecek tadi. Emang iya bener-bener. Bukan jengkol. Bener makan cecek pakai jengkol ya Bang Saman. Iya, orang nyendok kan di bawah apa di atas oh. Iya. Wah, bener tuh lihat tuh lagi disingkapin apa aja tuh lihat tuh. Iya, lagi nyari. Lagi dak dik dik aja tuh bener ini mah bener, dah percaya ini mah. Bukan cuman omongannya doang, bukan cuman ngagulnya doang, ini mah ada ini. Terbukti ini nih tuh si Kumala Brata. Di mana tadi itu macan panjang? Sini aku bunuh, aku tangkap sama. Tuh, coba lihat tuh, tuh, tuh. Kulitin udah. Di mana tadi itu macan? Tenang, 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 tenang. Yang hampura ya kaulah Kumala Brata, kok bisa ada di tengah-tengah perjalanan Kumala Brata? Anak nggak tahu nih kan. Lagi nyingkapin apa sih? Mencari seekor macan yang tadi menjadi hulungan halangan kaula yang pengen tahu macan yang tadi gede yang di depan anak nih wong tua. Aduh, hampura kaula udah ngelawan orang tua. Ih, jangan minta maaf, tenang, tenang. Ini mah kesalahannya bukan kesalahan anak, emang kesalahan wong tua. Kesalahan kong, orang kong pengen tahu sejauh mana kekuatan Kumala Brata. Sekarang malir ibaratkan ujian, lir ibarat sekolah, lulus Kumala Brata. Lir ibarat kata emas, ketahuan emasnya. Tuh, bener. Anak mah cuman nggak omong yang gede, tapi bener kenyataan. Hampura kaula udah ngelawan yang. Ih, udah jangan minta maaf mulu ah. Bener ini mah, lulus, lulus. Kaula juga bakal melanjutkan perjalanan mencari orang tua. Di doa, hati-hati Kumala Brata. Ceritanya yaitu Bang Kumala Brata nyampe di negara Indraprasta. Kita ceritakan Bang Kumala Brata yang kecegat para jin siluman Kopang Kongputer. Ya inilah Bang Kumala Brata yang benar-benar tekadnya kuat, tekadnya berani mencari orang tua, mencari apa yang dicari sama Kumala Brata. Bukan hanya sekedar omongan, bukan sekedar hanya ucapan, tapi Kumala Brata benar-benar sakti. Kumala Brata benar-benar serius mencari orang tua. Belum sampainya Kumala Brata ke tempat yang dia tuju, kejegat para jin suman Kopang Kombuta. Kumala Brata. Nah, inilah Kumala Brata yang kecegat para jin siluman Kopang Kombuta. Para baja balat, kita tetap cari yang namanya Arjuna. Kita samperin, kita basmi pada pasukan ini. Para pasukan, kita tetap mencari yang namanya Arjuna. Kita bakal bunuh semua keturunan dari Arjuna, khususnya pasukan ini. Tetap teratur, tetap teratur. Gong masang. Kumakun kumakun. Masih ada aja halangan hulungan panjang. Suriana bareng. Manusia Mundur, kita tanya ini anak muda yang ada di depan kita. Mundur, mundur, pek, pek, pek. Di sang bandara. Ulah pendulu sakit. Ulah pendulu sakit tuh pengaruh penasaran silik. Siapa ini Kang di hadapan kita? Munduri, mundur, mundur. Orang sami lompat tinggi. Arkan nama Panarong derajat. Pajak topeng rupanya. Persatuan, persatuan ulali. Bangsa Demak, Banarong Bojong Menteng, Silih Pocong. Assalamualaikum. Munduri itu jadi pakai sarung aja itu. Ih, emang setelan kita kayak gini. Siapa itu di belakang? Mundur, mundur, mundur. Apa itu? Apa itu? Mundur, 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 mundur. Assalamualaikum. Masih assalamualaikum aja, mundur, mundur. Assalamualaikum. Sedang diturut, sedang disayang, bicara yang muda, Pak Jimmy. Begini rasanya. Kue baru kue rengginang, Kue rengginang. Saya jiwa di saya, rapi-rapi baju bisa dalam tetapan. Dari dulu baju bisa saya kan bilang, dari dulu saya kan bilang, setengah hati baju bisa dan buat apa? Dulu beca, sekarang baby. Saya jiwa di saya, Bedilah juga ibu Mira, ada talinya. Dulu cinta ibu berapa kepan, sekarang benci. Sekarang benci. Dulu cinta, sekarang benci. Bencilah juga ibu Mira bangkar gebang, ada gantinya. Ini dia si jali-jali. Saya jiwa di saya, lagunya enak ibu Mira bangkar gebang, Capek sedikit, Haji Misan tidak peduli. Capek sedikit tidak peduli. Asalkan Haji Misan sangat di hati. Ikan gabus dipotong 5. Saya jiwa di saya, boleh motong di dendeng dendeng. Dia bagus pasti bisa kayak Arjuna. Dia bagus kayak Arjuna. Kantongnya kosong pasti bisa dendeng dendeng. Wih, kuwi kuya mangungkung mangrungut si buta katon. Den raya pating jaligra. Den raya pating jaligra. Satria muda, siapa nama sampean, asal muasal sampean dari mana? Rupanya bener kalau orang pengen maju mah halangan hulungannya banyak ini namanya. Benar. Banyak kok godanya, baru juga selangkah maju udah ada lagi. Ada aja tantangan, ada aja halangan, hulungannya banyak. Iya. Apalagi mainnya ke sanggar. Ada yang ribut lagi main ke sanggar mulu. Padahal mah tadi sore di WA sama bininya apa bener nabuh katanya. Iya. Kagak percaya bininya PWA. Percaya pisan lu. Takut romannya. Ditekuk apa bini begitu lu, Cok? Tambah lo. Gua gede banget ah. Ada yang lagi nyuruh ditekuk aja tuh. Sampai di WA katanya emang tabuhan ngikut-ngikut kata saya. Iya ada. Siapa sih? Ini mah jangan dikasih tahu. Iya. Itu mah rahasia, nggak boleh Kang. Ibunya sayang melatihnya. Biar begitu juga sayang bener Mang Saman. Beren. Ada yang ngebelain tuh Mang Saman, ada Mang Saman. Ada. Haji jajan uli. Jajan uli besan. Satria muda sampean. Kalau sampean pengen tahu nama kaulah Bang Bang Kumalabrata. Uli dinyotin. Gua lagi ribut uli roban di belakang. Digigit kagak. Mana Bang Saman, Bang Saman? Oh, ada. Biar aku ajak ngomong terus biar nggak makan uli Bang Saman. Semuanya gue dalam, gue yang itu yang empuk-empuk. Oh yang empuk-empuk. Bener. Udah. Itu sih yang belakang tuh. Jadi nama sampean Bang Bang Kumalabrata. Ya kaulah Bang Bang Kumalabrata asal dari petapaan Gunung Andong Sekar. Mau ngapain waya gini lagi dak-dak dik-dik, waya gini lagi keluyuran aja, mau kemana sampean? Orang mah punya urusan masing-masing batu. Ada yang ke sini, ada yang ke situ, yang namanya urusan orang mah beda-beda, Pak. Tapi kayak gini bener ini nih. Apa sih, Kang? Kita tanya dulu, barangkali ini yang bisa kita cari, ini yang bisa kita ini. Tuh, dibawain mana Bang Saman? Terima kasih, Pak. Terima kasih. Dia mah yang empuk-empuk, dia mah tanah lempung. Saman. Coba ditanya dulu Kang, siapa ini nih? Undang kalau minyaman jangan mangenginan nanya langsung aja ngina munun. Apa sih Kak? Apa sih? Udah nanya, jangan lanjutin nanya, udah lanjutin nanggep ngina munun. Siapa yang masak nasi uduk? Ih, mungan unut, nami munun. Budut, ih, mono. Oh jangan lagi kita tanya, langsung kita bunuh. Nah itu kenengal nih. Lagi rupa-rupa pasukan dah. Ih, biar kayak gini juga bisa nyanyi aku. Kalau bisa nyanyi, nyanyi apa sih lagu kayak gitu? Ngomong aja gak data. Ih, artis ini man. Artisnya mah sering main organ. Sering main organ nih artisnya aku nih. Pengen nyanyi apa sih? Ngomong aja bidang begitu. Ih, ngomong mah mulai ngineng, kalau nyanyi mah enak. Ngomong mah mulai ngangangali, tapi kalau nyanyi mah ih, tukang bohongannya lewat. Orang bule dulu punya begini nih hidungnya. Dulu orang bule namanya bapak ngandung nyama kayak aku. Belaknya gede-gede. Aduh. Wah bener. Ngalamin tanu. Ngalamin, saya tahu bapak kandung ada. Iya. Tadi itu yang modelannya kayak perbakesa yang satu lagi tuh. Bisa nyanyi apa sih? Ih, lagu dangdut. Coba kalau bener nyanyi, coba nih dengerin lagunya goyang nomlet. Ih, aku ini udah ditanal di akademi ikut lomba. Ya coba kalau bener-bener bisa nyanyi, coba nih dengerin nih goyang nomlet, goyang nomlet. Loh, enaknya. Enak benar. Ah ya. Enaknya. Enak. Nih dengerin. Apa yang habis dua itu? Uli. Oh, mandi uli. Nih dengerin lagi nih goyang nomlet, goyang nomlet. Lemnya. Mang nyaman. Maling nganeng. Bener begitu nih dengerin nih. Mang nyaman, maling nganeng. Gimana Ki? Mang Saman. Iya. Paling ganteng. Tuh. Itu apa Nani? Lah itu mah gaceng. Bojo bule. Ini kan live streaming Bang Saman. Orang gaceng-gaceng. Tadinya belajar. Tadinya belajar kali. Bang Saman sih. Udah nggak jadi abang nyaman begini nuh. Aku mah orang Minang Bang Nyaman. Ini mau bindeng tetangga gua banyak yang bindeng, gua lah kata kayak gitu-gitu amat. Udah. Jadi nama sampean Bang Kumala Brata. Kumala Brata nama kaula. Tujuan mau kemana? Tujuan kaula pengen mencari orang tua. Nah, ini barangkali. Siapa nama orang tua sampean? Apa tahu orang tua sampean di mana? Malah aku baru kenal nama, belum kenal rupa. Makanya ini aku pengen nyari namanya, orangnya, wujudnya. Coba siapa nama bong tua sampean, kali aku kenal, kali yang di belakang juga kenal. Coba. Kalau dari sejarahnya dikasih tahu sama engkong aku, nama wong tua aku Arjuna. Wih, siapa? Siapa Kang? Coba ulang. Kalau sampean belum tahu, nih aku ini anak dari Arjuna. Wah, kabeneran. Hari kabeneran. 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 Woi, kabeneran. Oh. Bapak lu tuh. Oh, plak robannya di belakang. Bagi gua cepet ke. 20. Bagi dari 20. Tenang, 15.000 mah kebagian. Kebenaran ini nih, wah, nggak mesti kita capek-capek gini ada di depan mata. Anaknya Arjuna, udah aja sekarang kita tangkep, nuh kita bunuh. Nggak usah pakai lama-lama lagi, Kang. Apaan ini maksudnya nanti dulu. Kalau di situ pengen tahu sampean ini anak Arjuna ya. Bener kalau anak Arjuna. Dulu Arjuna ngebabat hutan ala Samar diacak-acak nih. Bapaknya pimpinan aku sampai dibunuh sama Arjuna Karang. Lir ibarat kata nyawa dibayar nyawa. Darah dibayar pakai darah geningan. Ini udah nggak usah lama-lama lagi, langsung kita tangkap. Awasi, hati-hati. Udah nggak nyungin anak kepanjangnya. Pasukan tangkap. Ajar sampean. Sember-sember tuh trompet. Lagi ada adun apa sih? Kata saya bisa dilawan, nggak bisa dilawan genengan. Tak anu? Keleh. Nggak ada kemampuan. Padahal saya udah sekuat tenaga. Segala apa juga udah saya keluarin, keleh genengan saya. Bisa kayak gitu, apa gara-gara makan jengkol tadi ya? Makanan mah jangan disalahin nih, habisnya saya keleh. Bukan dari makanan, kali cecek dia tadi. Si kalau udah nggak sanggup mah udah mundur, padahal saya udah ngeluarin semua. Genengan nggak mampu saya. Udah mundur, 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 mundur. Mundur, mundur, biar aku yang bakal maju. Hati-hati ya. Saya mau balik duluan aja. Ngapa sih balik duluan? Habisnya paling besok dapat 35.000. Pakai gua mah 35. Paksa. Udah ada yang ribut bagian 35, saya mau pulang duluan lah. Udangnya belakangan. Mau pulang, pulang deh. Pendatangnya bareng-bareng. Ah, bagian tuh kasih tukang goong aja ntar. Gua di GL dulu, gua bagian 35 gitu. Bagian saya mau balik duluan, dibalik-balik dah. Kasih tukang saron kayak udah mundur atuh. Ya, ya. Masih aja. Tapi kalau ada nasi uduk mah saya boleh dibungkusin. Ya masih mundur, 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 mundur. Wah, bener-bener bakal dicoba kesaktiannya si Kumala Berat. nggak beresep. Ini nih rupanya nih. Bekal dari wong tua, bekal dari eyang keguna manfaat juga panjang. Wah, kok ini bisa nyatu kayak gini Kumala Brata, ampun, ampun. Lepasin ini, ngapa panah ada yang begini? Rupanya ini nih nyangkrem panah dari engkong aku. Panjang, panah dari engkong aku. Nah, punya nama. Emang punya panah nama? Pak Mara. Ini nih manfaatnya. Bener-bener kerantai, bener-bener keiket. Wah, ampun Kumala Brata, ampun, ampun. Gimana udah kayak gitu? Taluk aku gak bakal ngeganggu perjalanan Kumala Brata, ampun. Terus tugas sampean ngebunuh kaula. Biar itu urusan aku nanti. Cuman tolong ini jangan gancet begini ini sama aku ini. Mana kencang banget ini, tolong lepasin, tolong, tolong, tolong. Mana saya habis makan uli ini perut rasanya. Bakal dilepas sama kaula, tapi janji sampean gak bakal mengganggu perjalanan pulang. Enggak bakal ngeganggu, enggak bakal ngeganggu. Enggak bakal ngeganggu, dah lepas ini dah. Malah kalau udah lepas, kalau minta tolong, minta bantuan, apa mau diantar, apa mau diiring, ayo diiring. Enggak usah, enggak usah, enggak usah. Gimana panjang ini? Takut aku masalahnya kalau aku lepas pasti perang lagi nanti ini. Enggak, janji, janji. Udah apa-apa perang-perang aja terus gue ngomong. Kalau orang berantem udah ada yang kalah. Oh iya bener sih Mang Saman, orang yang berantem aku udah ada yang kalah ya. Kalau berantem sama bini gua kalah mulu. Kagak jauh sama bini. Ya mau berantem ya beda gini. Ampun, lepasin, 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 lepasin. Bakal aku lepas tapi janji bener. Bener janji, aku bakal lepas. Akhirnya Bang Bang Kumala Brata melepaskan anak panah yang ada di Patih Lodrapati lan Patih Lodrapati. Aku bakal lepas panah ini. Terima kasih Kumala Brata, janji nggak ngeganggu lagi. Urusannya sama raja sampean, tugas sampean. Biar gede gaji, yang penting kita selamat nggak mati ya banyak. Pamit, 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 pamit. Makasih ini udah dilepasin panahnya. Coba kalau nggak dilepasin mah masih nempel aja. Sampean masih menjadi penghalang, pengganggu. Wah, pasti bakal balik ini. Balik sampean dah. Pajak, suruh balik nengan. Balik ya. Mendingan kalau sudah balik mah. Suruh balik mah mendingan udah sedang ya hari gini berhenti. Ya namanya sesuai. Udah lagi ribut, balik ya balik. Balik. Balik sampean. Wah, proyek gagal pajak. Jadi pembunuh bayaran gagal balik dah. Balik ya. Udah balik-balik lagi. Bagian dapat 15.000 ke besok dah. Balik lagi mau gede sedakin. Sampean nih kalau kayak gitu mbak beres siapa aja. Bener manfaat juga panah dari engkong aku ini. Biarpun dia bener-bener mencari keturunan Arjuna, kalau tetap takut mah takut yang namanya orang. Tetap bakal dilanjutin perjalanan kaulah mencari orang tua. Kepaman tak daya kolot. Sok sieun kapurung. Kan cerita Bambang Kumala Brata yang melanjutkan perjalanan ngan Bambang Kumala Brata bukannya nyampe ke negara Indraprasta, tapi malah nyasar ke negara Astina yang sedang berkumpulnya itu Resi Dorna, Arya Pati Sangkuni Dursasana lan Citraida Citrasi yang memang sedang mengadakan perkumpulan di alun-alun negara Astina. Inilah kita ceritakan di negara Astina, yaitu Resi Dorna lan para Kurawa yang lain. Panjang apa kesini jalannya ini mencari orang tua Indraprasta, apa ini namanya? Bingung rasanya aku ini, ke kanan apa ke kiri? Ah, coba barangkali ke kiri ya, Panjang ya. Coba aku bakal ke kiri. Sesadane apa ngadarawin bojong melete nurajang nojaku apa ngadarawin hati naliwung. Tebena di papale tebena di papale. Bener kayaknya ini Indraprasta, Panjang. Bali ini jadi di pipi apa darawina bajang menteng deui ku kadari. Ati apa darawin dadi istri. Laksana diri lawan bonesuan lawan bodas sulam irang diwiru-wiru sisi. Baru ngeliat ini Rama Guru Resi Dorna, Panjang. Heran rasanya ini, masih penasaran ongkong kenalin ini. Najan lawas di pimalang apa ngadarwin deui. Ada tamu Panjang masuk negara ini nih. Mana yang lain, coba kumpul, kumpul, kumpul. Sopan ini anak Panjang. Apa ngadarawin bajang melteng dia ngopal. Mana ngebawa-bawa kaca sama panah. Di aku panaro pagerjati. Rekela ulah kapalan panaro bojong melteng kurang si delapati. Siapa ini Kang Rasidi? Tamu ini rasanya baru pertama kali masuk sini. Duk duk ning duk duk ning duk duk ning duk. Penjing mana, penjing mana, penjing yang mana, penjing mana, penjing yang mana. Rama Gura Sidorna, siapa ini Rama? Duduk dulu, duduk dulu, duduk, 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 duduk. Mending mana, mending mana, mending nu belan ka diri, panaroh bojo menteng deui, mending nu belan ka Siapa ini Rama Guru Sidorna? Duduk dulu, Cik. Duduk, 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 duduk. Jaluprang hampir kasuran, hampir dekat Cipeundeuh. Siapa ini Rama Guru? Duduk, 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 duduk. Berjuang ulah kepala. Ulah dime panaro bojo menteng deui, campur deui. Manjang rumah tangga panaro bojo meneteng geni kieu kasebut bagas salaki panaro deui sapanjang panaro bojo meneteng dinyeunyeun. Gusti panggi panaro deui mani hajakan nyarita siga nu arah panaro bojo menteng deui balik moal panaro ngiriman moal kitu nama lain kakara rumah tangga ibu Mira Bantar Gebang adi rusak tega kamalinaan ibu Mira Bantar Gebang deui ulah abong lalaki boga wewenang balik moal ibu Mira ngiriman moal ngiriman moal abdi oge ibu Mira Bantar Gebang deui ngarep-ngarep moal lamun kieu dasalawasna. Ibu Miroh deui geus tangtu mah moal aya beres, pegat henteu Pak Haji Misam manjang heueuh rumah tangga Ibu Miroh geuning kieu kasebut boga salaki Pak Haji Misam Bojong Menteng sapanjangna abdi mah sok dinyenyeri ku si pangki Bisa manihan jaka nyarita jika nu Arab Pak Haji Misam deui balik moal Pak Haji Misam ngiriman moal itu nama Pacepot Saibul Hajat lain kakar rumah tangga Pacepot deui da abdi rusak tega teh kamalinaan Pacepot Saibul deui ulah abang lalaki boga wewenang. Tinuning pasewakan busana maneka warna serba kapus peten hudian miang pajahi sarwarna miang pajra ing sarwarna. Ieu Rama Gurasidorna Dangiang Hina malah Rama Gurasidorna kaget kedatangan ini tamu yang masuk ke negara yang ada di alun-alun yang ada malah lagi Rama Gurasidorna yang kaget kedatangan ini nih satria muda anak muda. Rasanya kaget Rasidorna ini coba bisa tolong dijelaskan, coba bisa tolong bilang, coba bilang terus terang. Mau kemana sih kuning? Bentar Kang Resi, bentar. Terus. Kemana sih kuning itu? Bentar ke kamar mandi. Si kuning baru denger Rama nyanyi, udah ke belakang. Geser, emang geser. Emang begitu penyakitnya tuh ini nih. Bingung rasanya ini nih, kaget juga ngelihat anak muda lagi mondar. Jalan-jalan ke sono kemari kayak bingung mah lagi bingung nih. Iya. Rupanya. Kita lihat mukanya tuh kayak kayak orang lagi pimplang dan lagi orang bener bingung ini mah dah. Bener lagi. Coba siapa nama. Aman. Siapa itu di belakang? Bagus orang yang nggak ngikut. Nah, kayak gitu kok mamang kita lu mantepin. Maksudnya nama. Orang nanya nama itu. Tukang rebab segala ngikut-ngikut. Apa tadi katanya? Kalau lu ngikut gua juga apa? Rama guru menanya nama, digepak ke belakangnya itu. Ini nih rasanya Rama guru ngeliat orang ini nih bingung rasanya bocah muda. Coba siapa namanya? Asal dari mana? Coba jangan kita rasa takut-takut, jangan kita rasa malu-malu. Coba ngomong-ngomong. Hampura ya kaula Rama guru. Tahu yang namanya orang guru mah tuh. Jangankan kita ngagul, dia ngeliat penampilan kita udah disebut guru kita. Dandanan kita begini nih, tuh tahu orang mah makanya nih keruhun astina. Gudangnya ilmu ini bener. Maaf ya kaula, di mana tata bahasa kurang tersusun, di mana tata bahasa kaula kurang marena. Nggak apa-apa, coba. Siapa nama? Nama kaula Bang Kumala Brata Rama Guru. Asal kaula dari pertapaan Gunung Andong Sekar. Wah, jauh romannya. Mana si kuning apa udah ada? Kang Resi ada. Udah ditanya namanya Bang Kumala Brata, asal dari Gunung Andong Sekar. Tuh. Asal dari Jarong. Dari Jarong. Ada yang ribut asal jadi Jarong aja. Orang kayak nggak tahu beda-beda udah bengek macam nih orang Jarong. Lalu penyakit udah bengek. Makin kayak parudan jorok. Ini si Kumala Brata nih. Nama berarti Kumala Brata. Ya nama kaula Kumala Brata. Iya. Makanya kaula bingung juga ini rasa kaula baru pertama kali ke kota yang tadinya kaula ada di pedepokan, yang tadinya kaula ada di gunung-gunung, baru rasanya kaula di ke kota. Pantes. Rasa bingung, rasa kaget, pantes. Coba. Coba ditanya baik-baik Kang Resi, barangkali ada apa maksud tujuannya sampai bisa masuk ke sini. Coba tujuan yang pertama apa? Jadi kaula memang lagi mencari sesuatu, yaitu mencari negara. Negara mana nih? Negara banyak nih. Tujuannya mencari negara. Yang tujuannya pengen mencari wong tua laki-laki, karena udah 18 tahun lebih kaula nggak ketemu wong tua, bahkan nggak tahu wong tua. Wah. Barangkali itu penyusup Rama Guru Residona. Tenang dulu Dursasana, tenang. Udah jangan kita pakai tanya-tanya lagi. Udah, jangan. Op. Roba ini udah mau nyanyi aja si Dursasana. Tukang gambang nggak mau ngegambangin aku Rama Guru Residona. Malah aku udah narik ke situ, tukang gambangnya bengong. Coba tolong Mang Dedi dengerin aku ngomong di mana. Di mana Mang Dedi? Si Dursasana lagunya kayak antrek. Setelan dia mah. Sekarang gue ke dia. Orang gue nyanyi gak jadi. Itu si Kumala Brata nyari negara mana coba ngomong. Yang kaulah cari negara Indraprasta. Ah, apa tadi coba? Tujuannya mencari negara Indraprasta. Wah. Ada apa ini, Ning? Ning. Dolang balik nih. Saudara si Olit ini. Lain Nining tapi sang kuning. Coba Kang tanya-tanya. Jadi mencari orang tua laki-laki siapa namanya, Tong? Ya kalau Rama Guru tahu namanya Arjuna. Ah, siapa? Tenang. Kaget rasanya Rama Guru si Dorna ini. Coba. Kebiasaan tuh ngomongnya rada lemes dia mah tuh. Kaget rasanya coba. Bisa dijelasin coba Kumala Brata tadi yang disebutin makanya nyari Arjuna. Ada apa nyari Arjuna? Bener-bener memang nggak tahu rasanya Kumala Brata baru pertama kali ya nyari orang tua. Rasanya bener ini Kumala Brata bingung teman hitung susah kayak padana. Ya kalau pengen nanya Arjuna nggak salah lagi deh, yang orang tahu, orang banyak yang nanya, orang banyak yang bilang. Iya. Kumala Brata. Tanya nih sama orang yang tahu, tanya sama orang yang pinter nih, Rama Guru si Dorna. Tanya sama Rama Guru si Dorna nih, orang yang tahu, Rama Guru si Dorna. Tanya nih. Sebelum anak tanya, wong tua nih Rama Guru si Dorna yang nanya, dari mana silsilahnya Kumala Brata bisa jadi anak Arjuna? Coba ngomong. Jadi kalau yang saya tahu dari wong tua yaitu engkong saya memang dirawat sama yang dari kecil sampai sekarang belum tahu di mana orang tua. Terus. Sekarang malah pengen nanya sama Rama Guru si Dorna tahu apa enggak? Iya, masih dijawab. Coba. Ibu siapa namanya? Ibu kaulah namanya Dewi Jimambang. Asal gunungan dong sekarang anak dari Begawan Wilauk sekarang mah cuman udah lebih dulu dipanggil sang pencipta alam semesta. Woi. Resi Dorna mempunyai akal, mempunyai ide, tahu yang di depannya ini mencari-cari Arjuna peluang besar. Yang ada di pikiran Resi Dorna mempunyai akal, mempunyai ide bahwa bakal diadu domba, bakal dipengaruhi sama omongan Resi Dorna. Resi Dorna bukan sebatas ngomong, Resi Dorna bukan sebatas ngucap, cuman Resi Dorna mengamalkan dia punya ilmu supaya orang bisa percaya, supaya orang bisa ngikut omongan dari Resi Dorna. Jadi anak nanya yang namanya Namanya Arjuna, dari Arjuna anak dari ibu Dewi Jimambang dari Gunung Andong sekarang nggak salah. Maksudnya nggak salah gimana, Rama Guru? Bener, tempat ciri-cirinya apa coba, ciri-ciri yang tadi diceritain sama engkong? Ciri-ciri yaitu Pandawa lima, di mana ada orang lima berarti itu Pandawa lima. Coba lihat itu ke belakang, coba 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 hitung dah, hitung hitung hitung. Dari tadi sore juga udah dihitung-hitung, Rama Guru. Itu bukan itu, tapi ini nih, coba hitung. Itu ada dua yang belakang. Dua sama ini jadinya tiga. Nah, itu. Kok apa ini, aku masih bingung ini, Rama Guru. Kan tadi ciri-ciri ada 5 orang, ini ada berapa coba tuh? Ya bener memang 5, tapi kan bukan cuman Pandawa 5, kadang-kadang panjak lagi ngobrol ada 5 orang 5, Rama. Kadang-kadang ronda juga di pos ada 5. Iya gitu coba, tapi lihat dulu nih, nih bener. Masih nggak ngerti, masih nggak paham ini. Tadi nyari wong tua yang namanya Arjuna, anak udah pernah ketemu Arjuna apa belum? Bahkan kenal nama belum kenal rupa. Tuh makanya ini. Mana bawa-bawa kaca itu tuh. Ntar dia ngaca, ntar dia iya, blencong-blencong bukan. Nyama-nyamain ini, nah. Coba sama guru ngomong yang jelas, kaula masih bingung ini, kaula coba. Tadi kan nyari wong tua, nyari negara Indraprasta. Bener nih tujuannya, ini negara Indraprasta. Kok tadi perasaan ini aku denger ini negara Astina. Ih, nggak tahu sejarahnya rupanya. Maksudnya 5. Di belakang ada, di belakang 2, ini 3. Bener yang dituju, bener yang dicari, nggak salah. Ini nih. Nggak salah, nggak dicari. Indraprasta orangnya di dalamnya 5, ya ini. Tapi kata wong tua engkong aku, kata yang aku bener mukanya. Kalau tahu Arjuna bagaikan pinang di belah dua, nggak jauh beda dari ya kaula Bambang Kumalibrata. Yang namanya hidup mah nggak mesti muda terus, nah. Banyak perubahan, yang tadinya kita muda jadi tua, yang tadinya gigi banyak jadi metik, jadi ompong. Tapi wong tua nggak ceritain, nggak ngebilangin kalau ada keluarga yang begini rupanya. Weh, nggak tahu dia mah. Coba jelasin, orang 5 siapa aja kenal nggak kenal nggak, coba. Yang pertama siapa coba, yang pertama? Kalau kata engkong kaula yang pertama itu Dharma Kusuma. Udah pernah tahu Dharma Kusuma ketemu? Sama kenal nama belum kenal rupa. Tuh. Kenal nama belum kenal rupa nggak susah banyaknya. Apalagi bukan setahun, 2 tahun, bukan 3 tahun, bahkan udah bertahun-tahun nggak ketemu. Emang orang mau begitu aja? Emang kayak si Bacil mau begitu aja tuh dari dulu juga tuh. Berubah. Masih berubah. Itu. Jadi ini negara Indraprasta. Indraprasta ini, Indraprasta. Bingungnya Kumala Brata. Karena yang diceritain sama engkongnya yaitu Begawan Wilauk nggak bener, nggak ada ciri-ciri. Memang bener Kurawa 5 ngumpulnya, tapi bukan ini yang dicari, bukan ini yang dimaksud. Bingungnya Kumala Brata, percaya atau enggak dengan omongan Resi Dorna, karena tuh Resi Dorna tukang tipu, tukang adu domba. Resi Dorna. Bener ini negara Indraprasta, bener. Tapi yang tadi Ditanyain katanya negara Astina, ini namanya kita robah. Kita ganti lir, ibarat kata kita ngumpet di tempat yang terang. Kok pakai dirobah segala? Lah kalau tahu musuh habis pada datang kemari melulu. Tapi di mana Wa Kusuma? Wa Kusuma. Nih. Nih. Apa ini? Apa ini? Malah aku nggak ngerti ini kakang. Tenang, tenang. Udah ikut aja, ikut. Jadi itu di belakang Wa Dharma Kusuma ini nih. Kalau Wa Bratasena, no. Yang gede. No yang gede tinggi orangnya tuh. Ini tuh, coba. Aku mah bukan. Udah pengen nyanyi lagi gitu. Tenang, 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 tenang. Wak sekembarannya itu Nakula Sadewa. Itu di belakang tuh, coba nengok apa. Apa ini apa? Kalau wong tua kaula Arjuna nih. Ini nih wong tua. Tapi kok dari jalannya beda, dari muka juga nggak sama rasanya. Aku ini coba aku ngaca dulu. Coba ngaca Rama Guru Sidona. Ah, ganteng Rama Guru Sidona. Kan tadi Rama Guru Sidona udah bilang yang namanya orang mah pasti berubah, nggak bakalan begitu-gitu aja kan. Jadi bener ini Pandawa 5. Benar, benar, cuman ini diganti semuanya. Diganti nama negaranya diganti, nama yang di sini juga diganti. Ceritanya panjang, kita perang tiap hari, makanya kita nyumput, makanya kita ngumpet di sini. Namanya negara diganti, nama orangnya juga diganti. Nih kalau pengen tahu Dharma Kusuma ini. Tapi tadi namanya Aryapati Sengkuni. Nah, nih nyamarnya kita orang-orang Pandawa biar apa? Biar musuh nggak tahu kita. Ini dulunya mudanya Dharma Kusuma, tuanya Aryapati Sengkuning. Di KTP kan banyak. Tidak usah bawa KTP. Iya, kayaknya udah jadi. Krepesan aja. Kok bisa diganti? Ya itu kita ngumpet, nak ngumpet. Penyamaran kita ini. Ngumpet di tempat yang gelap. Ngumpet di tempat yang terang ada juga. Tuh. Wah, Bratasena ono. Mudanya Bratasena, tuanya Dursasana, sama nanya. Nanya mah nggak diuang, cuma depannya doang dur. Kalau wong tua kan namanya ini Rama Guru Sidona, sama diganti juga. Dulu namanya Arjuna, sekarang namanya Rasidorna, sama nanya mah. Ya, sama. Tapi kok bisa hidung bengkung, mata pecak, mulut nyangsor, tangan kengkong, kakinya juga seperti itu, kok begitu Arjuna? Ini akibat apa? Akibat perang. Akibat berantem mudanya menurut tukang berantem ini. Jagoan ini. Sekarang tuanya kayak gini. Nih. Dulu mah mudanya sama kayak ini nih. Sampai sinden ngejar-ngejar terus nih. Ongkoh zamannya lagi kayak gini banyak yang pada berubah, yang tadinya kurus jadi gemuk tuh. Iya, kan itu kayak Maipan lagi muda-muda banget. Iya, diambil orang. Wa Nakula lan Sadewa Sama namanya, jadi ganti dulu, mudanya Nakula, tuanya Citrayuda. Mudanya Sadewa, tuanya Citrasi. Tuh di belakang coba. Kembar sama. Tuh. Tadi Pak. Jauh di malam hari. Bener apa ini Pandawa lima? Benar, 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 benar. Resi Dorna. Bukan sebatas ngomong, tapi dia meramalkan ilmu yang dia punya supaya Bang Bang Kumala Brata ini percaya. Benar, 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 benar. Benar. Tapi ada lagi yang kurang kata yang kaula Begawan Wilau, kaula punya saudara namanya Kawijaya. Ya ada. Mana si Tamata? Tak? Mana si Tama? Coba coba ntar dulu, ntar dulu, ntar dulu, ntar dulu. Coba dipanggil kayak man. Oh, no, di kebun kayaknya di mana? Coba dipanggil. Di mana si Tama? Ada apa si Raba Guru? Ada apa Raba? Sini, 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 sini. Jangan deket Bang Saman. Ngobrol, kan baru suruh kemari suruh ngobrol, Pak. Sini, sini, datang ke depan. Ada apa ini? Gak tahu. Raswatama tiba-tiba dibawa ke depan ini ada apa? Ada apa? Shh, udah ikutin kata Tama. Orang lagi ngopi, buat buat wae. Kopi belum habis, kopi udah kopi begampang ntar juga. Kalah aja sama pagi. Tadi nanyain siapa? Kakang Kawijaya ini. Apa aku bahas Watama? Ikutin kata wong tua aja, nggak usah pakai ngaku-ngaku segala. Tenang, besok ditambahin. Jadi ini Kakang Kawijaya ini nih. Sama namanya juga diganti, mudanya Angkawijaya, tuanya Aswatama. Sama namanya nih, anak ini juga nih. Ini nih, nih yang ini. Semua bener anak nyampe ke Pandawa Lima. Nih, Pandawa Lima. Cuman yang tadi dibilang namanya Kurawa ini kita robah karena kita apa? Dikejar-kejar musuh, belangsak hidupnya. Tadinya negara ini udah ama siapin, udah ama ibarat kata coret-coret namanya nama anak Kumala Brata, ngan negara diambil. Negara belah mana? Perasaan ini. Padahal menama juga negara ini tadinya sebagian juga udah nama anak. Ngan, kenapa kita kesiksa begini? Ngan gara-gara satu orang namanya Janaka tuh. Gara-gara si Janaka kita hidup jadi belangsak begini, kita hidup jadi sengsara begini, negara habis, negara hancur, nama boleh digantiin semua gara-gara Janaka. Tuh, itu tuh yang pengen ngewasain negara ini, padahal mah itu udah pihak nama ini, udah nama ini. Wah, jadi bener ini Pandawa Lima, ini wong tua kaula Rama, Rama. Ini nih ketemu wong tua kangen rasanya ini. Ada apa ini? Udah kita berdiam aja, besok bagian kita ditambahin. Ada yang lagi babang timplak aja di belakang. Berarti ini anak benar, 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 benar. Jadi siapa yang membuat sengsara negara? Namanya Janaka, tolong cari, udah matiin aja, nggak usah pakai ditanya-tanya lagi. Langsung bunuh, negara habis, negara rusak. Tuh, gara-gara si Janaka. Udah. Rama Guru Sidorna bisa aja Rama Guru. Bener, negara ini hancur, negara ini habis. Namanya si Janaka yang ngerusak, namanya si Janaka yang ngancurin negara ini. Tolong dibasmi, tolong Gampang dibasmi datang. Ini nih bener Dursasana ngedukung hilang rasanya. Hilang rasanya. Lagu apa sih Rama? Rasa senang tau si Dursasana tuh. Bener tuh Dursasana ngomong bener. Si Janaka udah matiin aja, matiin. Senang rasanya Rama Gurasidona. Udah. Habis dah. Habis. Gitu, si Arjanaka namanya itu, cari Janaka. Tapi kaulah nggak tahu Janaka. Nih tenang, ada si Tama nih. Tenang, dia yang bakal ngasih unjuk Tama nih, kasih unjuk itu. Ini orang udah matiin aja, matiin. Jadi negara hancur, negara bisa habis kayak gini gara-gara Janaka Rama. Bener, tangkap si Janaka. Bakal aku tangkap si Janaka. Beres banyak, beres. Udah. Jadi kita gunakan di situ. Saking girangnya karena apa? Kita ngelawan musuh nggak kudu capek-capek. Cuman pakai apa? Emang tuh ukal, ekol, jengkol ada musimnya. Kalau akal mah belum tentu. Akal mah belum tentu. Tuh, kita nggak capek-capek ngebunuh Arjuna, kita nggak capek-capek bunuh Pandawa, tapi siapa yang bunuh? Noh, anaknya dewek. Berkat apa? Nih berkat ini nih. Makanya, nih berkat ini nih. Udah. Nggak keluar lebah ini mana. Jadi gimana ini tuh si Tama mah tuh ya? Oh no, udah nyampe kali ke Bantar Gebang, aku malah berata masih diem di sini. Nggak ngerti maksudnya aku Aswatama. Aswatama mah tinggal nunjuk itu, ini. Bagian yang perang mah tuh si Kumala Brata. Tapi kan pakai tapi kan lagi. Udah berangkat Tam. Masih bingung ini, masih bingung berangkat. Susah banget diatur, padahal udah tinggal makan doang. Jadi kawal, udah buru-buru berangkat, udah jangan di sini betul. Kalau nggak kita tarik mah nggak bakal berangkat itu. Seneng ramah bro. Mau udah cecek masih pagi juga masih cecekeran gue ini ramah bro. Seneng saking senengnya. Kita lihat orang-orang Pandawa pasti habis, orang-orang Pandawa pasti hancur. Karena apa? Tuh sama keturunannya sendiri. Kita lihat, mari kita tunggu itu. Hancur orang-orang Pandawa. Tanggung jawab. Apa yang tanggung jawab? Tenang nih. Tapi Kang Resi, kalau udah pagi apa kita ngelihat nanti akibatnya, apa permasalahannya kita ngaku-ngaku jadi orang Pandawa? Tenang. Siapa yang mau tanggung jawab? Rama Gorosidona berani berbuat, berani bertanggung jawab. Tenang. Kalau nanti ada apa bagaimana? Tenang. Kalau kayak gitu tanggung jawab aku nggak mau nanggung. Tenang, nggak bakalan ada apa-apa, tenang. Ya udah kalau kayak gitu, Bang. Tapi bener ini, tenang. Ngeraguin Rama Guru si kuning mana? Ya udah. Kita lihat aja tuh bakal hancur orang-orang Pandawa. Cerita Bambang Kumalabrata yang ketemu sama para punakawan lan Arjuna yang memang pulang ke tapak ketemu di perjalanan anak-anak Kakang Semar si Cepot Siudel Sinalagareng lan Bambang Kumalabrata. Akhirnya Bambang Kumalabrata diadu domba, diadu bangsa oleh Resi Dorna. Akhirnya Kumalabrata menyetujui mengikuti. Nah, inilah cerita anak-anak Lurah Semar Bajana yang kaget pulang tetapak kedatangan Aswatama diiringi Kumalabrata. Ajak, juragan kita nih baru selesai tetapak nih. Neng, kenapa sih kamu bilang cepetan lu jalannya cepetan? Saparaja urang kumaha ulah kena selisian. Siapa sih udah dari jauh no gue lihat no lihat no coba no. Wah, kayak Aswatama mundur-mundur. Selamat waktu dunia nu awon wajib tinggal. Kemana jalan sibul rek najak si mandiri. Kemana kuring jauh memedan tunggara diri. Buat baju kira bener gantian ku karakter. Mana panuju abdi teh da abdi mah rek waleh. Del, Aswatama anak Rama Guru Sidorna, tenang, tenang, tenang. Ini komplotan dari Janakari, antek-antek dari Janakari. Mundur Kakang Aswatama. Bila kasih itu bila kasih itu ngan ulah mah kabarot bae. Bila pitil ngan ulah mah pasti bisa dipoyok bae. Rek kesima diri kamana kuring nyaho, kamana kuring nyaho memandang pagara diri. Dadat sangri dina gawi ngajajar mah pantai. Paingan tegena pikir, paingan tegena pikir gara-gara arek maturai. Saat di jaman tangan ngagona di kaki waktu saat di ngarincangan, saat di ngarincangan ulah mageningan pasti bisa disapira. Kamana tuh kamana, kamana tuh kamana hayang pagi geningan mah jeung anjeunna. Datangnya Bang Bang Kumala Brata ke hadapan Udel yang keiring Bang Bang Aswatama. Kagetnya Laki Asmar Badrana yang kedatangan Aswatama. Dulu dah, dulu. Ada apa sih Kang Udil? Nah ini gue kagak salah ngeliat. Emang Kang Udil habis ngeliat apa sih? Nah itu di belakangnya ini ada, depannya Aswatama ini ada satria bagus. Ada satria cakep lagi, ono belakangnya Aswatama. Ini ada apa nih Kang Udil? Saya juga baru ngeliat. Lah jangankan lu, gua aja baru ngeliat nih di mari nih. Panjang nih kayaknya baru ngeliat di sini nih. Coba kalau saya boleh tahu siapa ini yang di depan namanya? Nama kaulah Bang Bang Kumala Brata. Itu pakai Bang Bang. Aku juga Bang Bang Aswatama, nggak nanya lu Bang Bang. Kenal juga. Siapa ini Kang? Ini antek-antek Janaka. Ini kroco-kroconya kalau kata orang Jawa bilang. Anak buah ini udah kita matiin aja lah. Apa hubungannya gue dimatiin dulu? Ntar dulu apa sebabnya ini? Setiap ada urusan pasti ada permasalahan yang nggak bisa langsung bak bik bek bak bik bek. Lantar kalau yang apa kata dikata itulah tiba-tiba Aswatama mukul si Udel apa coba? Jadi Ini udah nggak usah pakai banyak ngomong, Del. Maaf ini juragan, saya benar-benar baru pertama kali ngeliat di sini nih. Untung main ke rumah, untung main di sini nih urusan Pak Haji bisa jadi bisa ngeliat nih kita nih. Nah, iya. Kumala Brata biasanya nggak tahu ngeliat ini. Berubah semua siapa yang kerja. Iya bener sih. Berubah semua. Nggak ada anu, asal yang kumisnya merah, udah. Iya. Apa nih yang kumisnya merah nih? Lagi nyium. Bule. Iya. Coba tolong Mang Eda itu diawasin tuh Mang Saman tuh. Dia memang tadi kumisnya mah rapi sekarang kumisnya celana gitu. Aku Bang Bang Kumala Brata, kalau pengen tahu aku siapa, aku anak Residona. Nah, ini nih. Di mana lantarannya Dorna punya anak cakep begini nih? Mana Ngkong Ade ada? Ada. Oh, ada. Jelasin deh, jelasin. Tukang Gambang mah lagi sibuk ngunyah tuh kita lihat. Dia mah jajan mulu. Udah kayak rakyat tuh lepas aja. Kalau giliran kenyang aja ngantuk. Pisang mah udah ada namanya pisang. Iya, sajen Beras udah ada namanya. Bang Medi. Berasnya Bang Iya, namanya beras. Aku anak Residona, kalau sampean nggak tahu nih, aku saudara dari Kakang Aswatama. Wah, ngaco ini banyak. Setahu kita mah anak Residona Nanti bang satu-satunya semata wayang. Itu yang di belakang doang tuh Aswatama lah. Sekarang Dorna punya anak cakep dari sini. Ya kayak gini punya orang bini orang mana coba? Orang bule kali. Oh gitu orang bule. Yang namanya si Mina. Si Mina. Yang waktu itu dibeliin keramik. Iya. Iya itu. Bolong itu. Iya. Belanja orang. Belanja orang namanya si Mira yang saya Mira itu yang kalau kalian sudah kayak bule. Bang Saman siapa seorang dipakai bedak kayak undur-undur. Kayak labu. Buset. Mana Mang Acep? Mang Acep? Woi. Oh ada. Ya, kencing. Habis ada kijing ngacep. Dia mah nggak di sana nggak di sini dia mah ajak ijik nutupin kamera mulu. Ya, kagak tutupin mulu ini. Yang namanya bekas di kalong wewe dia mah. Apa Bang Saman bekas di bawah kalong wewe? Carilah, lu cari dong. Ya lu. Ya ada di comberan. Apa sih ada jauh? Mang Acep tenang-tenang saja, tenang. Sisa, sisa. Kaulah ini Kumala Brata yang pengen nuntut mana Janaka ada, ntar dulu Janaka ada di belakang. Mana sekarang? Ntar dulu kalau pengen ketemu Janaka nih hadepin si Udel nih si Gareng nih ada. Udah kamu tidak usah pakai kita tanya lagi, udah kita jemuk aja, udah kita tinju aja lah. Ntar dulu Reng. Orang mah gampang. Ninju orang mah gampang bener. Gak bisa saya dah udah kita basmi aja gak usah kita tanya baik-baik ini emang bener ini nih yang merusak ini yang pasti kami negara. Lah apa lantarannya sih? Nggak usah banyak ngomong Del. Sekarang kita buktikan lah. Coba kalau pengen nyoba-nyoba banyak. Nah ini udah ditantangin begini nih, kita nggak salah apa-apa, kita nggak ngomong apa-apa. Udah tengkas aja deh, tengkas. Aja ribut di tengkas be. Apa yang ditengkas? Dua baru tuh. Akor. Bapak lu ngomong Gawe. Lah, Nggak usah banyak ngomong. Udah, nggak usah kita banyak ngomong ini kita tangkap. lalu coba-coba tangkap si Udel. Nggak coba kenapa kula? Darah yang ada pengajian. Coba-coba sampean berani. Coba-coba melawan saya. Pak, gawat Pak, ada apa? Coba-coba ngomong, coba-coba. Ada satria yang namanya Kumala Brata ngan nyari-nyari juragan kita namanya Janaka. Di belakangnya keiring Aswatama anak Rasidona. Kok. Di mana juntrungannya? Ada coba yang jelas anaknya. Iya Pak. Satria muda bagus tapi di belakangnya Aswatama nantang baik katanya, mana Janaka, pengen balas dendam, pengen minta keadilan, pengen ngambil haknya tuh. Saya ge bingung, jangankan saya panjang ge bingung yang di belakang. Tiba-tiba ngajakin perang, tiba-tiba ngajakin belengkai. Bapak penasaran mana? No. Mendingan bapak laporan dah Pak, kayak gini mah Pak. Kalau nggak laporan bapaknya ke dapur tuh bilang tukang masak. Iya, bilang itu. Iya, benar gue setuju tuh. Nenek-nenek bangunin. Mau ngapain sih kayak kali nenek-nenek lagi tidur bapak bangunin. Ya, makan sama nenek. Maksudnya bapak bangunin nenek, bilang sama nenek, Nek bangun, saya mau makan. Nah, gitu. Benar. Gimana? Bapak bilang sama nenek, nenek-nenek kan tidur. Bapak bilang, Nek, Nek bangun, saya mau makan. Bapak mau makan nasi ya bapak makan nenek-nenek. Si Udel si masih bercanda habis bapak ya, bapak ke dapur ngapain kayak nyuci-cuci piring kayak. Malu emang kita ini main di mana? Tuh di belakang ada siapa? Saya kenal di belakang. Tukang keker Bapak Haji Misan tuh yang punya kembang eceng kan Pak? Iya. YouTuber kembang eceng. Tuh yang punya YouTube kembang eceng tuh Pak. Ini juga acara wayang live streaming di kembang eceng tuh. Kembang eceng. Kali kita nggak bisa nonton hari ini, kita bisa nonton di rumah, kita balik dengerin ya. Tuh ada di YouTube sekarang mah zaman canggih Pak, bapak tinggal tatal totol tatal totol. Si Udel sih, saya mau ngajarin bapak Pak. Silvernya kembang eceng. Gimana bapak mau nonton YouTube kembang eceng, orang HP bapak baru beli yang mereknya Oppo, jatuh LCD-nya pecah. Pantesan nomornya kagak aktif. Pantesan nomornya kagak bisa dihubungin Pak. Jadi bapak harus lapor, bapak lapor ada Pak, mendingan Pak. Pak, bapak, Pak, Pak. Itu panjang masalah kita Pak, Pak. Ada yang ribut lagi jengkol lah hangetin. Cek hangetin. Nenek bangunin Pak. Tuh ada lagi ribut nenek-nenek dibangunin. Dia mau dimakan. Siapa itu? Bapak Dea. Iya. Ada yang ribut cecek lah hangetin. Pulung, pulung. Jangan Bu, ini mah panjang emang lagi pada begitu, jangan. Jangan Bu. Jangan lama-lama. Jangan lama kagak diangetin. Nah, kita main di mana emang ini lagi pada ribut, jangan lama-lama aja. Ini kan main di rumah orang tua kita nih, Bapak Haji Misan nih. Harusnya suatu kebanggaan kita bisa main di sini nih, lagi ribut. Segala cecek angetin, jengkol angetin. Kalau bisa mah nasi uduk aja, Bu. Nenek tawa be anu. Oh iya, katanya tuh tenang udah di sini mah. Uli masih ada uli. Cek sambelin cek. Siang soalnya pulang ke Kerawang. Mana banyak kita mah tuh tukang gendang dari Kerawang, tukang rebab dari Australia, tukang bohong dari Singapura, Tukang bonang lagi. Tukang bonang. Namanya bu mah sama bro. Asal udah ngegebrot ke bahaya nih. Bahaya kali ya sama jeblok ya. Bapak lapor ya Pak, Bapak masih diem di situ Pak. Bapak, Ya. Lah, aki-aki tidur romannya ini. Bapak dengar bapak pasti laporan, udah laporan Pak, laporan, laporan, laporan. Ada apa sih buru-buru? Biar buru-buru Pak ini mah. Jadi disuruh jam 11, buru-buru ngapain ya itu? Mau buru-buru ngapain? Apa dibayar juga udah. Tadi kata aja udah bagian sampai jam 11 kayak gitu. Oh gitu. Kejauhan dia baliknya. Bapak bakal lapor udah Pak, Bapak lapor dah, bapak lapor dah. Yelah, aki-aki kalau jalan begitu kapan nyampe nya? Iya, aki-aki. Ini kan orang tua, habis jalannya udah kayak entok. Lagi jangan lagi. Udah jangan dah. Bapak kan ini namanya udah tua mah pelan-pelan jalannya. Iya, hijau. Lah udah kagak rajin penil lah ketawa kayak. Mantap, Pak. Udah Pak, buruan aja jalan Pak, buruan Pak. Habis aki-aki udah kayak entok mau. Penguin lah ingat gue sama rajin penil. Bapak kita orang lagi pengen buru-buru dilama-lamain Pak, laporan Pak, laporan. Neng, lu mundur dulu, Neng. Kakang Semar lagu apa sih aki-aki lagu kentut itu mah. Aduh ayah anak juragan. Ada yang nyari-nyari juragan namanya Satria Muda cuman kiring sama Aswatama, coba tolong dilihat, coba tolong disamperin. Tadi udah dilawan sama si Udel, cuman si Udel nggak kekuatan, si Udel nggak sanggup. Rasanya akan yang maju akan. Ada apakah Kang Semar? Ada Satria Muda noh nyari-nyari nantangin juragan namanya mana Janaka tuh. Di mana itu Satria tuh ada di situ disamprit. Bakal aku samperin Satria. Apa maksudnya nyari aku? Datang diratang ademane mangkulingan rata. Datang nira mangkulingan rana Arjuna kadep kumalabrata. Dihadep kumalabrata. Eladalah Satria Muda nantang-nantang Janaka. Tahu Janaka siapa? Aku ini mencari Janaka, mana Janaka? Berarti baru kenal nama, belum kenal rupa nih yang namanya Janaka. Oh ini pajak. Udah kata saya injak aja lehernya deh. Patahin aja tangannya juragan. Seret kakinya tuh. Udah. Apalagi atuh. Nggak usah pakai lama-lama ini mah. Ya pajak. Iya. Mana Mang Saman? Oh ada Mang Saman. Mau udah aja dibendet kakinya. Ada ribut dibendet aja kakinya. Apa dibendet? Mang Agus nih yang nggak kedengeran suaranya. Mana Mang Agus? Oh ada. Orang rawa. Orang Kerawang dia mah. Dia mah jarang ngomong, sekalinya ngomong ngentut dia mah. Orang Karawang begitu. Cuma palanya kok gabung. Apa yang dagul Mang Saman? Asa yang gede jempolnya kok udah. Oh iya dia mah asal ditandai jempolnya gede ya udah pasti dagul. Coba tontonin Mang Agus. Udah lari tuh orang. Si Udel jangan ngomong apa aja dia. Sampean Janaka. Mari kita buktikan kita punya si pengerti, kita punya pengebisa. Apa kon wani karo aku? Ora wani dening apa aku lanang kue lanang Kue. Sudah. Atuh dinggangnya di kue si juragan mah. Wani karo aku. Ora wani dening apa aku laki-laki sampean laki-laki bangsa. Bakal dibunuh, bakal disiksa. Bakal dilepas anak panahnya. Bapaknya lagi dopong-dopong nih kena ini. Tukang trompet lagi uplak, tukang ketuk lagi uplak, nggak lihat ini nih nyangkut. Ini semangat banget ini. Ini nih, kayak tahu ini panah kayak punya siapa ini ya? Kayak penil ya. Kayak kenal, Mang. Coba diingat-ingat. Coba. Ki Lurah Semar Badranaya. Ingat panah ini yaitu punya Begawan Wilau yang ada di petapaan Gunung Andong Sekar waktu Arjuna ngebabatutan, waktu Arjuna nikah sama Dewi Jimambang. Ingatnya Ki Lurah Semar Badranaya melihat panah bahwa tahu sadar bahwa yang dihadapin Arjuna adalah keturunan Arjuna. Ki Lurah Semar Badranaya. Aki-aki tidur apa ngapain ini bengong baik? Pak, Bapak, Pak, Bapak, Pak, Pak. Ya elah anak risik banget sih. Habis bapak tidur, Pak. Bapak bukan tidur, tapi bapak lagi ngingetin punya sampah ini. Ah, bapak wae gini masih pengen ngadurin wae, Pak. Ingat ini. Ki Lurah Semar Badranaya memanggil yaitu kontak batinnya dengan Begawan Wilau. Datangnya Begawan Wilau di hadapan. Masih inget apa enggak Mar sama aku? Inget. Yang namanya orang membagian jauh di mata tapi dekat di hati mah genengan begini nih. Kita panggil lewat hati juga, kita panggil lewat dalam juga, nyampe geneng. Siapa sih ini Pak? Pak, nggak inget waktu dulu Arjuna juragan kita nikah sama Dewi Jimambang apa nih ini nih? Yang dulu udah janji makanya dikasih namanya itu cucunya juga emang udah dari dalam perut udah dikasih nama nih. Ini punya ini nih. Ini bener punya mana sih Kumala Brata tadi lagi dak dik aja. Biar aku mau bilangin salah rupanya dia ini. Untung aku nyampe, coba kalau aku nggak nyampe bisa berhenti jam 6 ini wayang. Kalau yang nggak nyampe ini wayang bisa nyampe jam 8, jam 9 dia masih perang aja ini wayang. Bukannya cerita belum selesai, emang panjang nunggu digorengin nasi gitu. Masih perang aja ini wayang. Ini udah berkisah lu. Mana si Kumala Brata bakal disamperin dulu kakak Semar sama itu tuh di belakang tuh. Bakal dibawa, bakal disamperin. Kaulah Bang Kumala Brata, ada apa yang bisa nyampe sini? Anak. Pantesan wong tua ini ada yang rasa janggal, rasanya panjang. Kayak kita duduk nggak enak duduk, kita tiduran nggak enak tiduran, genengan ini. Tidur kagak bisa, makan juga kagak enak. Ini nih akibatnya kepikiran terus, makanya disusul sama engkong sama eyang. Ada di sini adanya. Lagi ngapain coba? Ya kaulah lagi berantem sama yang namanya Janaka. Weh, Kok bisa, kok bisa? Sebab yang namanya Janaka itu udah mengambil hak dari negara Astina, yaitu punya anak. Wah, ngaco nih, ngaco nih, ngaco. Coba jelasin. Kaulah udah ketemu sama Pandawa Limangan. Orang-orangnya udah pada tua yang Iya, yang namanya orang mah gak bakalan muda melulu. Cuman herannya kaulah wong tua aku yang dibilang eyang mirip seperti aku. Cuman itu tangannya kengkong, mulutnya nyengsot, mata pecak, hidung bengkung, jalannya juga apa? Coba. Kaget rasanya ini yang coba. Itu udah ketemu tapi perubahannya cacat rasanya. Siapa namanya? Yang ngakunya muda Arjuna, tuanya Rasidona. Lemas rasanya, lemas. Bener. Coba-coba biar jelas apa di situ ada lima. Ada lima Dharma Kusuma. Mudanya Wadarma Kusuma, tuanya Arya Sengkuni. Jatuh lagi aja ya. Biarin blokotannya blokotan ini mana. Anak salah. Terus Wa Bratasena, mudanya Bratasena, tuanya Dursasana. Nggak jadi jatuh ini mari. Nakula Sadewa udah. Paham. Tadi pantesan Aswatama lari kenceng bet nyampe kali di pasar Bantar Gebang Makarang. Salah rupanya anak mana anak wong tua mau udah ngebilangin ati. Bener kan ibarat kecemplung, kecemplung mana lebah comberan lagi kecemplung. Mending kalau lebah kobakan airnya bening, ini mah lebah comberan pisan. Tadi siapa namanya? Rama Gorasidona. Udah jangan jatuh mulu ya. Anak si masuk ke kandang macan itu mah ibarat kata gegebuk nyamperin ulah digebuk-gebuk. Ya, ada kayak gebukan diulang. Ada juga ulah nyamperin gebuk. Nah itu segala masuk ke kandang macan ini. Masuknya ini anak nih jadi gini racun dunia didengerin. Lemes rasanya ini. Tapi kalau dimasakin hampir pagi rumahnya nggak lemes ini. Nggak usah segala macem-macem. Jadi di mana wong tua no, wong tua yang tadi berantem sama sampean itu Arjuna. Tapi itu namanya bukan Arjuna, namanya Janaka. Ini lupa nih yang di sini. Bapakmu mah namanya banyak. Pertama Janaka, Arjuna muda. Ya Arjuna dia, Dananjaya ya dia, Pandu Putra ya dia. Banyak namanya dia mah. Kampung beda nama. Dia mah di mana dia nyampe beda namanya, ada yang manggil inilah itulah. Emang kayak tukang gong misalkan dia main kadang di Babakan masih tetap Mang Samad. Dia main di Bojong Menteng masih tetap Mang Samad. Namanya sama. Dia main di sana kan sanglir. Ada yang sanglir. Kalau sanglir mah miring. Oh jadi salah, hampura minta maaf, beribu-ribu maaf. Yang beribu-ribu maaf. Yang udah mah udah, asal jangan lagi-lagi. Sekarang membuat pelajaran, buat pelajaran. Udah pak, juragan kita udah suruh tangkap aja udah pak. Si Udel si lagi ribut apa aja. Mana tadi tuh? Itu tuh Arjuna. Mana nih Arjuna kayaknya nih nyampe ke sini nih. Wong tua Rama, nah ini. Hampura di mana tata basa Arjuna udah lama gak nengokin anak Arjuna. Arjuna minta maaf. Tahu anaknya sekarang siapa? Malah belum tahu ini. Coba lihat mukanya hampir sama. Itu persis. Persis, lihat tuh, coba lihat. Ini karena apa? Karena racun di dunia aja ini, Resi Dorna ini jadi begini tuh. Salah belok, yang tadinya belok ke kanan, belok ke kiri. Udah tahu rombongan dalang lain, masih ngikut juga. Pulung. Udah samperin ekor. Mana ada dia pulung mau jadi tambahan belok ke kiri. Jadi ini anak kaula yang dulu kaula tinggalin masih dalam kandungan, ngelanjutin babat hutan ala sama ini. Yang namanya Kumala Brata ya ini nih. Siapa emang yang ngasih nama kaula? Masa sampean lupa? Bukannya lupa kaula, tapi nggak inget. Sama mas. Lupa sama nggak inget sama aja. Si Arjuna sini anak sampean. Rama, ya kaula minta dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya, Rama. Kaula udah salah, kaula udah masuk ke tempat orang yang salah, yaitu Resi Dorna. Nggak jadi soal wong tua juga di mana punya salah sama anak, nggak nengokin anak, nggak ngeliat anak selama bertahun-tahun. Rama juga minta maaf, anak dimaafin, sama-sama saling ngehampura, Rama. Nah ini nih, ini kalau ngeliat kayak gini kan hati pada tenang, yang tadinya emang dia niatan nyari orang tua, bener nih nyampe orang tuanya, ketemu. Mana Kakang Semar? Ada Kakang Semar di sini nih, ada. Masih belagu aja udah pagi. Untung ada ini. Untung ada ini nih tuh. Coba lihat tuh akur Karang mah. Udah Pak, mendingan kita ke Astina, kita ajakin perang aja Pak Karang nih. Si Udel sih itu. Udah perang aja Pak, kita samperin ke istana, ke Astina, negara Astina. Ini nih racun dunia sama Dona. Udah bagian Pak Dona, saya telanjangin Karang. Si Udel sih jangan, ntar itu Pak kalau nanggap lagi boleh itu. Iya, harus berseri. Siapa yang ngomong harus berseri? Oh bapak dia. Dalang dia juga tuh. Iya. Jadi berarti sekarang ini udah Pak. Lah sekarang mah udah ketemu tuh. Mari kita sama-sama menghadap Kakang Dharma Kusuma. Wayahnya juga Rama Begawan Lauti. Wong tua mah udah nyampe ke sini nganter cucu udah. Udah nggak apa-apa wong tua mau pamit. Soalnya ojek udah nungguin di depan. Udah nyarter bukan anak yang ninggal wong tua, bukan cucu yang ninggal engkong, tapi engkong yang ninggal sama anak. Akur ini nih, bapak sampean jangan salah masuk kan. Terima kasih ya. Iya, nggak jadi masalah, hati-hati sampean. Arjuna titip anak sampean. Bakal dijaga anak kaula Bang Bang Kumala Brata. Jaga, jaga Kang Semar pamit. Hati-hati, hati-hati, hati. Kong, sebelum balik ada rokok apa? Masih nanyain rokok aja. Masih kurang, ya buat tukang besok. Pamit, pamit. Mari kita sama-sama kumpul ke hadapan Kakang Dharma Kusuma lan yang lainnya. Anak Kumala Brata supaya tahu, supaya Sana keparapan ame dewasi abdi bade parantos sanes. Jaka Danu Prabu Dharma Kusuma Arya Bratasena. Sanes tegak kadanu artosna atos sayuk Dharma Kusuma lan Bratasena. Sanes bae kirana sonu waktosna parantos dugi pepejau jalana kabigu meser kupat di apong pepejau abdi mun wasu olah ngupat kawon estu tuhor teningali sama sakitu pihatur abdi ulah tetep banduman nyagakeun sareng salaya lebetkeun sademahan nyagakeun Pak Haji Misah si abdi hatur lumayan lebet ka sae mah pasira koja karapita diteprak ante di batu sim abdi urang Bantar Gebang bade pamitan nyagakeun wilujeng kantu ayeuna katon sahida iraha kajang padeui iraha kajang padeui ayeuna jeung abdi paturayatine sanes waktos tepang deui lematan kacangoan jana karana cangkeng mabang deket jeung abdi rangtosonoan daerah cing mah urang pajauh piloyana cangkang beas bongkus jero kantong pilolayan mata waas waasa jero ngomong Demikianlah berakhirlah cerita yang berjudul Bang Kumala Brata Mencari Ayah. Kurang lebihnya saya diminta dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya. Kita bacakan pemulang asal wetan pulang wetan, asal kidung pulang kidung, pulang lor asal lor, Kembang pelitik penebaran sari, tutup lawang sineb kotak.